November ni rong bolna tharau chin nei lova pek ani aring thar ho mi chiele mi patam takin lalpa ne na chuan anron bel chale zul thina chuti chuan mi dam lo te po ko thlera te an zon chuaka khuma te ong pha te an mutira petira kalpaina hlim talin athan zar hlia theinan anti a tirko te bunga chang som puli le som panga Christian azerti te nena athu sai nu kha khovel jong jong akal ula thil siam jong jong nena chon chanchin tha hi hril ru ti ani a an chunga mal som na ban pharin van lama chhota a pathian nen panna konga chuan vana van te ko rualin vengin andin hual vela azerti te nena tir chuan thucha apek kha a chanchin thalom om tak nam te nena pun turani hi Krista thuro chia nung le hele ronga bol chunga anung zui tu te baka an thu awanga ama la ring ve tu te nena thu cha nungani wana anama saber kha hele atir chuana nena in rem thlap ani a an nena pa thu tiam chu tir ani ta ani Pentecost ni chun tharau thilim ju tong try mek zir tir te chunga sur tir ani an kalna pianga mi zong zong nena thu chun thrilta ani rong bol na ril ru tharau ve na chu chin nei lova pek chu ani a zirtir te chuan chandam tu khen be thaule chanchin chu puangin sual thua te fel thua te ro relna lo om tur thua te khovel an mina annal pa thaule na ko muang takin Jerusalem atangin chanchin than puang tana namdang te ngai theilo na mun pui misual anga ama khen be ani wanga achung changa rilru ngai tu na aboi ber na huna ngei chuan bul an tran chata mi sang thumin thu cha chu pomin an lo piang thara ti du da na te tan tir na te le ti hlum na awanga ti jam me the ani talo hoisem takin thu tak thu chu an soi zela juda te ma a Krista na thote local chan le rongbol na chungchang te chu an puanga khen be ani na te a thole na le van lon thu te chu an tlang au puya lalpan amhaya pa te chu ring tu te zinga atel belcha tir ta zela